Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU udah ngerami bala nembiak patu balu enggau nembiak tahfiz ninting taun nyerumba bulan Ramadan. Taun tu bala nembiak nya dirami ba pengawa buka puasa DBKU begulai enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke diatur ba Indu Opis DBKU di Kuching lemai Hari Satu. Pengawa nya bela digulu lebih 200 iku bala mayuh ke bukai nyengkaum ari pengereja pengawa DBKU empu, Palan Pengintu Pengelantang Dato Amar Hajah Juma'ani enggau Madrasah Al-Khairat Kampung Pinang Jawa. Maya nya Datuk Patinggi Abang Zohari dipebasa nyuaka pemeri ngagai 27 iku nembiak ke dirami.